Puji-pujian tu debatana asi rohai. Edesian si David. Puji ma Jehovah ale to diku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Jehovah ale to diku, jala unang tung halupa denggan di basana sudena. Ibana do manesa dosang sudena, ibana pamalum akasahit musudena. Ibana palua hon ngolum sian hamagoan, ibana martupal hon tuho dengan bahasa dohot asini roha. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan bahasa, asa mulak poso hosongon pidong raja wali. Jehovah do patupahon akka pabahenan hati goran, jala dipatik kos uhum tusude akanani rupa. Ibana do pabotohon akka dalan natu si Musa, tu akka anak ni Israel akka pambahenan nai. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah, labak tarimas jala para siroha godang. Dang totong ibana manorui, jala dang gotos rohana saleleng ni lelengna. Dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibalosot tu hita hobar tu akka hajahatota. Ay songod daw ni langit siya tano oddo gogo ni asin ni rohana di akka na makabiari ibana. Songod daw ni habisaran siyan hasudutan di padaw ibana siya kita akka pangalaw siya tay. Songon asin ni roha ni ama-ama tu akka anak-na, asin ni roha ni Jehovah di akka na makabiari ibana. Ay diboto ibana do topata, diingot do orbuk hita. Songod duhu do ari-ari ni jolma nagalei, marbunga ibana songon bunga di ladang. Ay dibolus alogo ibana, jadi dang disibe, jaladang tertada be ingananay. Alay yang go asin ni roha ni Jehovah siya saleleng nileleng na doro di saleleng leleng na di akka na makabiari ibana, jala hati goran na marnini mardono. Di akka na mangaradoti padan binaheni dohot patupahon akka patiknay. Nunga di paujak Jehovah habang sanay di banua gijam, jala harajaon nasa sudena. Puji ma Jehovah hamu ale akka suru-suruan na, hamu ale akka ulu balang na bogo, akka napatupahon hatana, di natinangi homu na suara ni hatanay. Puji ma Jehovah hamu ale akka parangan nai sudena, hamu akka parhaladona, akka si pasaut lomo ni rohana. Puji ma Jehovah hamu ale akka jadi-jadian na sudena, di sude inganan ni harajaon nai. Puji ma Jehovah ale todiku. Amin. Mauliate ma di Tuhan. Shalom.